Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Yo soy tu maestro Elionay, tu maestro de primer grado. Bienvenido a tu clase de español. El día de hoy continuaremos con otro sonido y es el sonido de la doble L. La doble L es un dígrafo, o sea, está formado por dos letras L's. Vamos a ver cómo suena con cada una de las vocales. Primero, si juntamos la doble L con la A, suena ya, como llanta. Si juntamos la doble L con la E, se forma la sílaba Y, como lleno. Aquí tenemos dos vasos, uno está lleno y el otro está vacío. Ahora, si juntamos la doble L con la I, suena G, se forma la sílaba G, como gallina. Y gallina en medio tiene esta sílaba, gallina. Bien, continuamos. Si juntamos la doble L con la O, se forma la sílaba yo, como llorar. Y por último, si juntamos la doble L con la U, se forma you, la sílaba you, como la palabra lluvia. Bueno, ahora vamos a escuchar una canción que se llama El llanto de la sierra. Y es una sierra cuando está cortando hace un sonidito que nos recuerda al llanto de la sierra y llora también como la doble L con la I, G. Vamos a escucharlo, espero te guste. G, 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 G. Hace la sierra chillona al afilarle los dientes, con la lima triangular. G, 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 G. Sigue chillando la sierra y yo le sigo sacando filo con una limita que me prestó mi papá. G, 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 G. Ahora vamos a leer algunas palabras que utilizan este sonido. Así que te las voy a ir mostrando y tú lo vas a leer ahí en tu casa en voz alta. Esta es la primera. ¿Sí la alcanzas a ver? ¿La alcanzas a ver? Muy bien. Ahora, ¿qué dice esta tarjeta? Perfecto. Muy bien. ¿Y ahora qué dice esta tarjeta? Muy bien. Vamos con la siguiente. Muy bien. Continuamos. Ahora, esta tarjeta. ¿Qué dice aquí? Perfecto. Vamos con la siguiente. Muy bien. Vamos un poco más rápido. Perfecto. Bien, ¿y aquí qué dirá? Muy bien. Vamos con esta. Perfecto. Y por último, esta. Muy bien. Bueno, ya que leímos estas tarjetas con estas palabras, ahora vamos a leer unas oraciones. Las oraciones son las siguientes. La
lluvia moja la calle. La lluvia moja la calle. El castillo. El castillo es bello. El castillo es bello. Bien, ahora en tu cuaderno vas a escribir estas oraciones, las palabras que fuiste leyendo y también las palabras que aparecieron en un principio, ¿sí? Los dibujos, los nombres de los dibujos. De la llanta, de la lluvia, de llorar, de lleno, ¿sí? De gallina. Vas a escribir todas estas palabras con tus letras móviles y vas a tomarle fotografías a lo que hagas en tu cuaderno y me lo mandas por la plataforma de Edmodo. Es todo por la clase de hoy y nos vemos en la siguiente clase. Adiós.